Mauliate ma dipasahat rohanami tu hamuna saluhutna raja ni hulahulanami. Di naung ro hamu rajanami pasampehon ulos siganjang rambu tu hami saluhutna angka ianakkonmuna. Dalam parhitean ni pasupasu ni Amanta Martua Debata ma i antong na laos jangkonon ni badan ampuon ni tondinami. Anggiat oja antong di hami songon nidokkon ni situatua. Asa hudali ni pangula, peak di ginjang ni parapara. Sahat hami saluhutna jolma na maduma, gabe jala ampun manang dohot mamora. Rajanami, marhitehite di ulaonta di bagasan ni sadari on, di parsaurmatuaon ni daompung naung saurmatua on. Rajanami, somba jarijari sampulu, pasampulusadahon simanjujung. Ro do hami rajanami, di na laho pasahathon piso halasan tutu bege tu hamuna saluhutna raja ni hulahulanami. Asa anggiat antong marhite tangiangmuna i, martinangi marbinege Amanta Martua Debata, dapot di hami saluhutna angka ianakkonmuna, jumpang songon hata pandohan ni situatua. Asa horbo ni sibuluan, marjampali laho dompak balian. Jumpang antong angka na niluluan, lujuluju di hami nang dalan ni angka parsarian. Asi ma antong roha ni Amanta Martua Debata, dipaojak ma di hami angka panggabean, dipahot ma di hami nang parsaulian. Asa dohonon ma songon nidokkon ni situatua, asa jongjong ma antong di Purbatua, didompakhon ma tu panamparan. Saluhutna hami ianakkonmuna jolma na saurmatua, mangkaliangi ma di hami torop angka pomparan. Alani i amang panggual pargonsinami, asa borhat ma hami laho pasahathon halasan tutu bege tu raja ni hulahulanami. Tangkas ma jo baen damang disi gondang ni halasan tutu bege. Martamba-tamba na uli, martamba-tamba na denggan di hita saluhutna, lumobi na marhula marboru. Emma tutu. Di ari na tangkas di bulan panggabean on, di gok ni mata ni ari on, sai gok ma tutu panggabean, gok parhorasan di hita marhula marboru. Suang songon i, di naung tangkas hujalo hami harasat sudege. Asi ma tutu roha ni Amanta Martua Debata, martinangi marbinege ma Amanta Martua Debata. Di saluhutna tangiang nami saluhutna, sian mulai hahaangkimu, dongan tubumu, ianakkonmu dohot paribanmu, lumobi hami hulahulamuna na pasahathon panggabean parhorasan i. Asi ma tutu roha ni Amanta Martua Debata. Dipasahat Amanta Martua Debata ma di hamu saluhutna tua maranak, tua marboru, marpahompu ni anak, marpahompu ni boru. Saluhutna angka pangidoanmuna i dohot tangiang nami, ganjangkon ma badan dohot hatimu. Emma tutu. Asa na songon dokkon ni umpama, di saluhutna panggabean parhorasan naung pinasahat ni saluhutna raja na mangkaholongi hamu. Atik ma i tutu di hamu, tuak di abaramu, tujung di simatujungmu. Panggabean parhorasan naung pinasahat ni saluhutna na mangkaholongi hamu, lumobi hami di hulahulamuna. Asa dapot songon dokkon ni umpama, laos 17 jumadi 18. Panggabean parhorasan saluhutna naung pinasahat nami raja na mangkaholongi hami. Amponmu ma i hot martonggo. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat panggabean, sahat parhorasan. Nunga sahat hujalo hami dohot dipasahat hamu adat na hombar di hata Batak, lumobi na marhula marboru. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Hita na marhula marboru, suang songon i hita. Horas ma hami anakkon nami, horas hami hulahulamuna. Emma tutu. Mauliate. Horas. Kita kesehatan, Bang. Alani i, amang pande nami, di naung denggan di angka hita saluhutna na marhula marboru dohot di ulaonta sadari on. Pandamang ma sigodang sitiop hasahatan i, asa sahat na uli, sahat na denggan, sahat hamoraon hagabeon di pomparan ni amang nami on dohot bona ni hasuhuton, suang songon i nang di hita saluhutna. Hita saluhutna hulahula nami.